rodzinom podatek na dziecięce ubrania. Nie chcemy prezydenta, który nam podwyższył podatek na książki. Nie chcemy prezydenta, który zlikwidował becikowe dla całego społeczeństwa. My chcemy prezydenta, który będzie dla wszystkich Polaków, a nie tylko dla wybranej elity. To dlatego młode pokolenie dzisiaj powiedziało nie Bronisławowi Komorowskiemu. I zróbmy to wszyscy podczas drugiej tury wyborów. Pójdźmy i w sposób świadomy zagłosujmy przeciwko obecnemu prezydentowi, bo tylko Andrzej Duda gwarantuje to, że będzie równość, sprawiedliwość i społeczność, że młode pokolenie będzie miało szansę żyć normalnie w tym kraju. Dlatego wszyscy głośno krzyczmy: Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! To się uda! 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 My też nie chcemy prezydenta, który będzie wstydził nasz naród na arenie międzynarodowej. Jego gafy, jego polityka zagraniczna, jego wierność to tak naprawdę nie prowadzi do niczego, poza tym, że mamy stan taki, jaki mamy dzisiaj w Polsce. Dlatego wszyscy w niedzielę oddajmy głos na Andrzeja Duda. Andrzej Duda prezydentem! Prezydentem! Andrzej Duda! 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 Wielki moc! Proszę Państwa.